Pam gwneud yna? Be ti'n meddwl dy sap bach? Mae'n i chi ddechrau cael hwyl a tefu peli. Ddim yn ddoniol. A beth? Oedd yn ddoniol? Ie. Maen nhw'n cytuno gyda i, am nhw chwerth arnoch chi o'ch ti'n wimp. Whatever. Ie. Yn credu mae un hoffi ti. Wyt ti? Gal. Da iawn, Soph. Oh my god, nes i ddim weld wneud eto. Hyn yn crap. Dewch. Ble ti'n mynd? Ble ti'n mynd gwneud eto? Adam! Edrych ar hyn. Rowch nhw yma, amateur. Felly te, beth ydych y barn am fy flips? Ie, maen nhw'n dda. Ddim yn dda. Allwch chi'n neud well? Efallai. Adam, beth ti'n gwneud? Bod, codi a bar. O, ti'n galed yn dwyt. Gai gweld ti gwneud flip dros hyn. Flip dros y bin te. Hapus. Adam, ie, beth wyt ti'n gwneud? Dim gwybod. Wyt ti'n mynd i rhoi mas ta? Ti'n mynd i roi mas? Na, ti'n gallu. Gadael e'r llosgi allan. Felly, byn ni'n nesaf te? Whatever, beth bynnag. Eisiau dod nôl gyda i? Ie, iawn. Adam, mae'n mwg yn mynd pob man. Cai y lid. Ti cau y lid. Iawn, beth i anta? Ofalus, Soph.
ti, mam Adam? Adam, dwi'n arestio ti am amheuaeth o losgi bwriadol.